Apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao sono tango ganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti ferereza maningo dula ndiye kuti chumba la ferereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu kodi pamene pasipali bwino kodi mukuniva ine kumtengo uko eya namumva wina akuti kumamepo ati apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao tumba la 50 kg lija 4,000 nkanthu basi koma nakonjwa atu pano koma nkaninuka mbainya serious apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao chifukwa cha ufulumeneyo chifukwa chakufuna kuti alimi wonse nawo azipeza phindu pa zimene amalima chifukwa chatatsitsa mtengo wa ferereza kuti ukhale 4,495 tifuna kuti zimene zichitike apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao amene amaitanitsa ferereza ku Malawi kuno timadziwanso landed cost ya ferereza obwera kuno zimene timachita kunoku nkuononga vanthu akuno kumidzi mukamva ife tikunena kuti ferereza litsitsa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoonadi zimenezo zichitika apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao thumba la ferereza lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twati pali bwino wati apo tikapanganga kampeni Malawi Congress Party tikayoyapo cha za kutifeteleza wazamu wa 4,950 kwacha tikayoyapo cha Malawi Congress Party kweni ya hivi mbanyitwa UTM manifesto yao ngakhale kunamwera anthu amalima konse kuja kwakutiyeka tuli kuti amalima wanthu kuli minda kuli nthaka yabwino mpofunika kuti ferereza atsike mtengo kwa aliyense thumba la 50 kg 4,000 nkanthu zithandiza kuti anthu apite patsogolo kumadya katatu pa tsiku zikhale zinthu osati ngati nthano kapena maloto koma zoonadi ine ndi achilima tagwirizana titukule ulimi alimi azigula ferereza mochipa 4,000 thumba la 50 kg ndiye kuti zithandiza kuti anthu alime zenzene alimi tiwathandize potsitsa mtengo wa ferereza 4,000 nkanthu basi alimi mudalitsike ni ferereza wa 4,495 kwacha pa bagi ya 50 kg sono tango ganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti ferereza maningo dula ndiye kuti chumba la ferereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu kodi pamene pasipali bwino kodi mukuniva ine kumtengo uko eya namumva wina akuti kumamepo ati